Wow, wow, pura haino motomani, motomani, motomani. Ba, bwrwi kaham no nai nai ba, bini sidi se Hare Krishna, Hare Ram. Ba, ekdom maya kwrwi bo, bwrwi kini hai sala tino bwrwi khe tai kemno sarwna naiya, oh my yo. Tini khe iko, chwng tini khe chicken songnai, iko yang khe alu, tomato, piyaj rajak. Omo tabuk ang somarnai puila puyo swkang somarnai chicken tini songnai. Champanagar bazar ni paitu haimani chicken. Tabuk hwnkhe norok nai tongdi ang tabuk tamo swkang rw. Tabuk hwnkhe ang piyaj somarwi tongo. Pura thok chajak, ting ting wngjak, tabuk khe ang kornai piyaj no. Er pore hingka hwnkhe kisa kholobwi rwgwna piyaj motomna bagwi. Tabuk hwnkhe ang sorok khulugwi ri rwkha. Tabuk hwnkha hwnkhe ki piyaj rok bo kisa sa sa wngwi pura mar mar wngwi kisa munsini sreng tongkha. Tabuk hwnkhe ang chicken mosla tosla somra mosla rwjak, mosla tosla rwjak, risum rok, hajing rok bebak no rwjak, mosla tosla rwjak. Ang tabuk omono kori tongo. Kisa kisa rakhro rakhro hwnkha khe tomato alok rok rwnai, tabuk khe pura sa sa khe wng tongo, hor bo hai sida. Kisa aswk photo rwya, kisa lem hai kheno rwi tongo, ola hwnkha hwnkhe khamphuru mui thangnai se, khamphuru thangkha hwnkhe mui mwnam wngwi khamchuru churu bahai wngwi thok ya wngnai se, a bagwino tabuk ang omo hai khe kok kolwi ma tongo, pura tabuk hwnkha hwnkhe sorok thukrubwi um khlai ri rwgwna. Tabuk hwnkhe chini nokni borok rok mogodam twk thacha rwgwi rwjak, pura borok hai chalai tonglai khuak saka khuak, khuak saka khuak. Ang hwnkha hwnkhe mogodam mogodam chabugo. Pura twk thacha bo wngkha ri, mogodam ri mas nangla. Tabuk khe aswk se tong sio, borok aswk khe chalai kha, mai da khuijak kha. Horni time wng tongkha hinwi borok maya khuijak khna doi mang koi hana. Sira mogodam chala khuak saka khuak, bini nana bai bini busuk wngkha hai chamjak khunju gana hai khuak khuak nwng tamo chakha hwnda salai. Abono saimiya. Tabuk hwnkha ang sorok khulugwi ri rwkha. Tabuk hwnkha alu bai tomato khiklai rwnai. Om pore khe choko choko khe kornai pura hai no choko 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 chip chip chip. Nobar watwi phaima hai khe ang pura hai choko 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 hai chip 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 khe koli tongo. Pura som wngkha somoso habro pura jip jip maji bahai motoma hai pura hai jip jip sen pondo pagla aswk mui motomwi tongkha. Tabuk khe hai sida hai o songmani bo hai sida sa saka sa hai no pura se sa sa tok hai wng tongkha chanani bagwi songma bo se sa sa tok no swnam le. Tabuk khe hai sida mar mar wngwi sida hai no yang tomato hwnkha hwnkhe ang tamo wngwi tabuk kepik yang tongkha hwnkhe pura bo tang kepik yang sorok thukur rwkha hwnkhe pura bo moji thangnai thas wng thangnai bo tabuk. Tabuk khe sorok thukur rwwi rwkha. Tabuk hwnkha hwnkhe ang mogodam tamo mamui bo muya khungkhe ba kisa sungnani kisa late wng thangkha. Tabuk hwnkhe mai bo kisa okhui tongkha, office ni phaimani bo pura late wng thangkha, tabuk khe ang mogodam chana kisa mai bo okhui tongkha lama chana kisa. Khuyok tongkha office ni phaimani mai kaham khe ma chana hwnwi. Pura bo mwnwi tongkha pha tamo bo khabur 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 jemon wak mai o khuijagwi chama hai peti chama hai khabur khabur khe cha hwnwi bo ang bwsa naharwi mwnwi tongkha. Nwng tabuk buma bwsa chalai tongo. Ani bwsa hwnkha hwnkhe ano ma kheno hamjago. Ama ang school tini bai tini bondo khwna bondo, tin din ni sannwi jora bondo bini school. Ang amai ma tongya, akuya hwnwi ani bwsa ano khatangjagwi. Nwng mama nwng office mamo daily ma office mamo office mamo hwnwi thang thango. Ang ma ma tongliya ama hwnwi bo. Ani bwsa ma kheno ano khatangjak tongkha. Chwng buma bai bwsa khe hamjakma hai kheno norok bo jotono hamjak di buma bai bwsa bai khe. Tabuk hwnkha hwnkhe ang sorok khulugwi rwkha, tomato bahai tongkha na, oh wow, tomato kepik thangkha to, hajiko tomato ano tang kepik rwya ano joljagwi tongo. Tabuk hwnkha hwnkhe tomato kepigwi tabuk alu se muting muting tongkha. Wow, wow, pura haino motomani, motomani, motomani. Wngkha tomato bo moji thangkha pura. Tabuk hwnkha hwnkhe bwtwi rinai ang. Tabuk tei kisa sa bwtwi rwi tono rwnai ang. Bwtwi bo ojon khe ri sinai ang. Eko aswk khe bwtwi ri sinai. Er pore hwnkha hwnkhe sok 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 khe kutugo pore khe bwtwi rasi ching kha khe kariwi mai am am twi am am. Hwnkha hwnkhe ang gorom ri sinai. Kolwi rwgwna. Bwtwi bo ran tongkha hwnkhe ba, motom jip jip wng tongkha bwla, gorom rijak, gorom ri mani ba motom. Tabuk ang kari sinai muino. Tabuk khe kholobwi ri sinai ta. Omo khe derso songani a singi rok, piyaj rok, sob masala rijak, tabuk kisa se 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 khe koli rwmani pore kha khe derso bwtwi rw khe derso kisa nai. A rijak bwla kisa motom jip jip khlai piyaj rok masala berma rok rijak, tabuk khe ang koli tongo kisa motom jip jip wngwi tongo, piyaj bahai wngwi kisa obono krak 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 thor thor khe pengwi tongo, er pore hwnkhe ang twi rwnai, tabuk khe kol gwnang kisa motom jip jip khlaiwi derso pengnani ta a rwui. A hwnkhe tamo saidi ma kwi. Kwino pengwi sanani derso bai khe hwnwi pura koli tongo ang ma bai khe ta khe kisa srapwi srapwi wngkha, tabuk khe ang bwtwi ri sinai. Iko derso, tabuk ang khichornai. Oro tabuk kwi rijak, wngkoi ang thaising songwi phunuk, ang songwi krak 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 phunukmani. Hwnkhe tabuk abo pura sok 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 khe saka tola, saka tola kasai tongkha. Tabuk khe ang derso khiklai risinai. Derso khiklai rwui. O twi kutukmani joli jagwi pura nila wng thaka. O boroni hilikma khe poja sori phaikha ma hai wng thaka. Derso bo pengjak mun khai ko piyaj koloma khe rijak bwtwi bo ranchi chicken aro rwkha. Tai thobo thoknai o derso aswk kaham khe rijak oro twi rok rwi pengjak bwla maisa bai nai naijak bwla. Iko yang o khe office ni kam pali yang computer. Rang khoma naio ang tamo, ang mari khulogwi. Ang mari khari ba, khoma rwngya ta. Oi, 59 number nai rwdi. 59. Bwswk? 59. Ano tamo 59 bole. Ma kok baksa ya khe dui chari motwi tongo. Yango hwnkhe iko baksa hwnkhe kam paliya. Hain tungjak bai mani koi borok bo haino borok admission rok khaina phaijak. Yang haino bak bak. Yang khe koi chini madam bo computer khai tongo bo tai palaijak ya, bobo yang yang thang, yang yang khamang khamang kagoj rok ni bai. Mane ekdom paliya, chini madam bo haino lengjak mani tongkha, bo kolomjago haino narwngjak. Hwnkhe bo ba nong bagwi bwswk khe ang help khai tong hinwi chini madam bo sai tongo. Ee, amo khe tei masa madam. Bobo bini kam hwnkha khe bo tini khe bo computer khali wngya. Tini hwnkhe tei masa madam manjakha. Bo kisa swrwngma bo kwtal bwla. Hwnkhe swrwng twtwi hinwi bono kam rok iko computer o bo khai tono. Bobo oro hwnkhe xerox khainani hinwi xerox bo hwjak, ajakma hwjak. Yang o hwnkhe bo aswk, yang baksa khe bo aswk laijak, yang baksa list nai, madam khe list ma nai, yang o list rohoro khe madam hwnkha khe yang computer o khai. Tabuk hwnkha khe office o, chini office ni borok rok tam khe tong, kona kona o tam khe chapharai tonglaikha, tabuk borok no check khai naigwna ang tabuk. Kona o habwi tamo khlai tonglai hwnle mai si chakrai tonglai, chakrai rok hai borok simi charai khok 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 khlai tonglai hai, tulung saka tulung sa hai rwlai tonglai. Nore ekso maya kwrwi bo kwnwi simi hai chala tiro buino khe tai kemno charwna naiya o mayo masa khe hai mar mar khe mwkhang se nana hatir se. Berma busro kwchao no akran busro kwchao no todro o omo hai khe charwi rw hwnkhe todro rok kwchai tongkha khe twi bo sosino ro twi bo ma nwnglak noro. Ulo khe todro rok kwchai khok khok tongkha khe nokno sabo dokhro dokhro simi kwlangma nokle nokno dokhro. Tabuk hwnkha hwnkhe chini office ni borok rok tabuk hwnkha hwnkhe break time wngma hai borok tabuk phai tonglaio. Achuklai kolomjakmani borok sero o achuk manliya. Tabuk tola o se achugwi ma tonglai sio borok ekdom tungphlajakmani hop hop wngjagwi tongkha. Wngkha achuklaiwi thanda rok nwnglai tonglaio borok tabuk. Lengjak bai suka borok bo ma kheno. Sak satung la, satungni bagwi lengjago ma kheno borok. Jotono iko bini tola o khe achuk laijak. Ayang satung nari ko satung tungmani hansi han chungbak chungbak anya haino jilik jilik wng tong sio. Aswk khe satung tungkha, aswk khe satung tungkha, tai tamo satung abo. Borok haino lengjak bai mani haino manjak suka thanda rok se nwnglai ma tonglai sio. Borok haino hamo pho pho jemo muphuk twi kangjagwi lengjakma hai khe haino pho pho wng tonglai sio. Chini nogo Otis beraina phaimani nahari ko darani bwsajwk. O kani bwsa. Bo hwnkhe bo mama hwnkhe mobile nai tongo. Borok bini kwkwi bai kwnwi khe ani bwsa bai kwnwi ta, hwnkhe khe yango hwnkha khe tongo tei masa. Obo, omo kusu. Ba, bwrwi kaham nai nai lai ba, bini churi se Hare Krishna, Hare Ram churi phu. Masi nom twi kolokma waisa bara waisa, are bapre ba, nahari ko. Ekdom kaham ang suka churi bo naithok mani, ang bo kani naikha, ang aro se ojon thik chago hwnkhe ba. Ba, nini bag aswk chikon, nini hwnkhe taka, omo hwnkha hwnkhe togla. Hor chwngma hai light gwnang ta, hor chwngma hai jilik jilik do. Hingkha hingkhe iko yango tei masa. O sini mung tamo kumo? Ha? Sini kumo? Londi. Londi, bo beraina phaio sini nogo. Yango khe borok mobile nalaijak, muni lai tonglaio, tamjani nalai tiri muni kothor rok nalai tonglai khna.